Destê Mesîh ser we re be, hûn çi dikin çi nakin, halî we çi we. Pir eşxas hene dixwazin Încîla bixwînin û li dewletê gendiya bi ku mişkile tê de em nikarin kitabê bi gendiya gînin ya jî dixwazin ser internetê dera bixwînin. Erê di bernamej hene ez karim nika pişê we bikim û bernamej jî rabite digihîne di wesfê de ne û karin têkevine ji xwe re daxin û wê zatenê kitabê wekî din jî dixwaze ku nê reqem di du talîqa de yazike. Û em ê tewasol kin ser Instagram ya ey bernamecek din Messenger. Em ê tewasol kin mişkile tune. Fe erê bi vîdeo re bin û vê vîdeoyê jî ji giya re muşereke kin hevalê xwe re î dixwaze bixwînê der. Erê kanê ji telefînê bixwîne û bi lugata gişteka ye kitab bi kirmancî, erebî, almanî çi lugatê dixwazin gî tê de ye. Erê saeta we xweş. Wek we dîtî bernamecê wê bernameca da dixe konin têkevine bernamec hava ye. Erê hûn ketine konin daxwînin der ava şûrê Bible cem xwe êzmîş kin ê ji we re havê derê. Erê wanokî û zatenê robîtî vê jî bikun di wesfê de ye. Em ê têkevin bernamec piştî me daxist. Ono vedibe. Biftilin vir. Erê bi xwe heva ê ji we re derê ono giştik. Çi gerekê me ye? Heva gerekê me ê di diyê. Kirine çi Bible. Dixwaze heviske çara herif re Bible. Lêxe ev tê der. Paşê jî Hova çi gerekê me paşê hev gerekim. Cî lugatê digewirê hoval qincik e. Ev jî luga ye têkevê luga ixtiyar ke erebî dikanê avê bixwînê. Ê Kitab el Heyat pir xweş e û sehil e. Hev jî heye Van Dijk ew jî xweş e bes şorê dixwene çetin in. Erê adî ye mişkile tune ye. Ê me zê xwe heyat dixwînim tiştî yani tişkê sehil e kelîme ti digênde bes mana yek in. Erê min ketine paşê korî we bi vê heye. Min ê lêxînin hovin cîl met de bes berî gê belkî cem ta hono bê. Te tê re dokeve. Dokeve heta Hava încîl me te tê te diya. Hava çor ji vir de yanî dibelişe. Hava yek, du, sê, paşê çor. Çor încîl in. Tê me te de bixwîne. Tê kevê. Ji muqeddîmê de bixwîn. Xêr muqeddîmê de lano gerek em zanibin em çi til kitab dixwînin. Di muqeddîmê bixwîne wekî mulexas didê te bi hêstir fehm ke ti ser çi dixwînê der wanokî. Fetê muqeddîmê lêxê bixwîn paşê jî tê ti dibînî ev 28 ew in. Îshah in, fesil in. Tê têkeve feslê yekê ku ê yekê lexakê ava û ayetê yekê 25 ayetin ji ayetê yekê de bixwîne. Hana û hava belişî. Nesab Yesû el-Mesîh û paşê mîladî gende erê hev tiştine berê min gî ser qenatê xwe YouTubeê min daxistine wî kanin ji xwe re walê xwe pê dine vîdeo kamêl e. Erê me ew lexisandî Nesab Yesû el-Mesîh paşê mîlad el-Mesîh bil kamêl min şerh kirî kanin ji xwe re li wir bixwînin. Paşê jî zatenê pir kene nikon belkî hinek hene yanî nikanin bixwînin kanin ji xwe re kabasê hesê lêxin li jûr we lêxist heva tê der hava vê bikepsîne ji te re dixwîne kanê pişt de pişê de bibe bi rêkê vê ewê hanokî yanî ha. الإنجيل بحسب البشير متى من التي كانت زوجة لأوريا وسليمان أنجب رحبعام. Hanokî ji te re dixwîne û zatenê î dixwaze bi kurmancî jî bixwîne em bên lûxetê kurmancî xwendibe çetine çişkê lûxetê kurmancî lano ehruf der nekofîne bi xwe ne lehcê Efrînkî ye û êdî diyê jî kelîmetê xwe hene çetin in yanî gerek lûxetê kurmancî pir xwendibe yanî tê re pir hilkişîbe newezanî wê jî wî kanin di vir de ixtiyar kin. Ovê lêxin giştek yanî paşê bi Kurdiş ava kurmancî ê çor tê lêxê û tê re dakev heta toliyê î havaya. Ew hesê jî heval kêlakê koneşta re bixwîne. Kurmancî, İncîl, lêxa, nefs şî tê were reqem yek do bixwîne. Evê muqeddîmê tune ye nizam xêr e. Te lê xist xelas havoye. Erê hûn kanin bixwînin sekin ji we re sivik e lê ne sivik e. Paşê dîs heha jî bixwînin. Ê yekê belkî bo we giran be. Ê di diyê jî bixwîne ê bê lê bê te re. Kabos jî heye konişta re bixwîne. Binî sahê di diyê de ser kirmaja dan dike. Erê ha. Mizgîniya bavê Aram bavê Metta beşa duyemîn. Îcar di dema Hêrodes padîşah de çaxê Îsa li Beytlehema Cîhistanê çêbû ji rojhilat stêrnas hatin Orşelîmê û pirsîn. Ka padîşahê Cûyan ê ku çêbûye li ku derê ye? Me li rojhilat stêra wî dît û em hatin ku biparêzin wî. Gava ku Hêrodes padîşah ev. Ava wek we dît ji we re nîzamekî dixwîne wî kanin bi gendir re bixwînin bihêz û hîn bielmin jî yanî tiştek pir mezin e honokî. Erê. Nuka em herin bernamecê didiyê yak bernamecek din heye ew feqet bi erebî û Seîd di vir de jî min kê bar re bigota em biftilin ê erebî em bibin me filon ayetê sifteh me fehm nekir. Kanin hono lêxin deqoqê. Seîd doxê we ayetek kebisand ji we re hev îşawa tê der. Hûn kanin bilewnînin manê wîn ayetê ji bîr nakin. Hûn kanin muqare nakin. Firq la ê sisiyê. Ê sisiyê lêxînin. Erê. Paşê muşerekê jî heye ê tev sifteh û sûret jî havo heye. Kanê wana yekê ixtiyar ke ayetê te tê ser ew ê sûret. Çûçik bike, mezin bike gî kêfî te ye. Erê. Erê wan okî zatenê. Em ê nikan bernamecê din jî wî kanin têkevin vir. Hew jî vir re dibên bi erebî ye hew wî newê ez mişkin. Dîraset Derê elif نتاف سفتح هاو مركز دراسات كتاب المقدس هاو هاو وين ليخن و هاو جوارا داره تكابن ور سلطان اوجي دواره في بكابسينه اوهونو او نسخ گیشتارا دارتين تفان دايك كتاب الحياة تكجانت خوازه بخوینم ام از ای حیات دخوینم وەکوین زانن. ئەرێ و پاشێ ژی li vir jî tu vir jî kanê ji xwe re bibîse bes awa tu nikanî pê tehekum kê pişê de pişt de bibe derwenekî bernamecê din tu kanê li vir sê nuqte hene tu kanê têkeviye. Hava heye didiye damê û fetha ser kelîmet re dike. Ew dike hifzê ev jî têbe îş ava jî a tiştî te kirî hifzê. Tiştî na tiştî te ew kirî em bibên telewinandî. Ev em hona ava te tehdîd kir piçê xwe ser re meke. Te kanê dakeve vira. Ava li cêran lûn ixtiyar kê derbike nesix ke kanê hava hifz jî heye muşerekê heye telwîn heye gitişt. معنی تشبیر نکه. نفس الشيء کتاب انجیل جی داغه گشته وانه وکه و بقیلم جی من را بخوشینه آیته تا رند بینه در وانوکی. اره هانوکی آوا گشتک و بس اوه چته دا هین هایم کنه تفسیر سکه. انو تا آیت کشره ما چو در دخواست. ایوه دانو جوک تانه بکرسین سر آیته شتر آوا چند تین در؟ چهار پنج مفسر تین در. ام از خو اویتم دخوینم. ویلیام ماکدونالد هوا پر خوشه اوه گنده تفسیره گنده. آره و شواهد جی هوا شرطین در قاموس جی و هوا این پر پر تش ترجمات اخرى این شرطین در و آیاته هوا بترجمه گشت کشتاره هوا لده ایده و برنامجی دا فپر خوشه. آره وانو کی زوتان جماعته. iPhone jî feqet novî برنامج yazmış kin honokî ji em xwe li ser cî berameco îse derke derke pir xweş e dernaket û li ser Google hona yazmış kin û behsê pê dinê ji we re ê derkeve erê ya jî vê yazmış kin vê yazî hona yazmış kin merkez dirasat û ew bikin kêlekê bikin Apple erê bi îngilîzî ê ji we re derkeve nusxê ê Apple manê wî doxin ser telefînê û zatenê din jî camo heye Bible em bibin konya ava hava camo heye و zaten می‌کنن فقط اونا yazmış که Bible ê qoştara hevê dere şoş mekin hev hawa اره وانو پرش وارو درن هف هوا اره وانو که فاذا سوال دو چه بین در تعلیق ده yazmış کن رابط از وارو گیته که وصفه هر برنامه و zaten iPhone jî ez ê ew bikim ji we re. Ez ê wê jî ji we re têkim wesfê û vîdeo jî hûn ê ser YouTubeê bibînin û derê me re konê ew bike rabita têkê wesfê dero wanokî ser TikTok wîn belkî nikonibin bibînin der fa çatin wanokî erê erê saeta we giya xweş û em tim ji we re hazir in. Wek we dîtî ser komputer jî me re konê bixwîne pir sehel e. Bes yazmış که your version honokî wekî te dîtî dikonê lafta çaşê bigire paşê behsê pê de ji te re hana tê der ser Chrome یا ser Google ê sifteh lêxîne honokî tê der ji te re. Piştî hona derke tê çi bikepsînê tê were ovê. Te we dîtî Bible hona lêxe digare okey. Paşê ev awa giştana tê der. Ê urtê zatenê tu dibînê لغات كانش قرار لغات اختيار كيف بكابسينه و حشين تا حشين لخص خلاص. چه لغات دخوازل فریاز میشکش در تیدر میخوا کرمانجی لخصتیش خورا دبیسم يعني سر کمپیوتر غیری من بلکه يعني بعربي جيت کنه ببیسه. اید خوازه بخوینه. آره. حسب اذا خوندنه تا هیت بخوینه بخوینه. وانو کی تا خوند بکرمانجی تفهم نکر هر عربی بخوینه. وانو کی اما اذا خوندنه تا هیت که بخوینه. و تکه وره ببیسه نارند وانو کی. انجیله تکه بخوا بخوینه. لانو غذاء روحیه وانو کیه. يعني ما رب خوا بخوینه ما رب خورند فهم که اما یک تمش تاره بخوینه. دوارا دکاوه دوارا تیدر تقریبا. اره فایم از بکرمانجی او با کتابش پیشه منه. فحرد بهاور از او دکم. يعني ورجي بكون استرا دارم دخوينم ولورجي هاوجش مرة دخوينه بمرة حورة دك فقط. يعني مساعدة دك من معنى كلمات هنا نزونم بخوينم هاوج مرة دخوينم. اره وانو كي ساعة واخوش.